Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaat qaffanneqartussanngorput. Ukiunullu tulliuttunut sisamanut 38 million koruunit sinnerlugit atorneqarnissaat danskit naalakkersuisuisa Siumumit Inuit Ataqatigiinniillu Folketingimut ilaasortanut isumaqatigiissutigaat. Taamaasilluta qulakkeersinnaanngorparput aamma kalaallit nakkutilliisut amerlisinnaanissaat, immaqa aamma inuuniuteqarlutik iluamik toqqissisimasumik aamma sullissisinnaanissaat. Nuannaarnerutigeqaarput. Aamma coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput saaginnariartigu. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaqarnerulissapput. Nunattami Folketingimut ilaasortaatitaasa nakkutilliisut akissarsiaqarnerulernissaat piffissami sivisuumi isumaqatiginninniutigereerlugu ullumi qulakkeerinnipput. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisup Taatiannguaq Lyngep nakkutilliisut akissarsiaqarnerulernissaat piffissami sivisuumi kissaatigaa. Det er tiltrængt. Tamanna pisariaqarpoq, piffissamilu sivisuumi sulissutiginikuuarput. Maanimi nakkutilliisut aningaasarsiaat naammanngimmata ilaat saniatigut suliffissarsiortariaqartartut Taatiannguaq oqarpoq. Der er mange af vores kollegaer, som Suleqaterpassuakka saniatigut suliffeqararput, inuuniarnissaminnummi angummatissaagunik tamanna pisariaqarpoq. Nunatta Folketingimi ilaasortaatitaasa Aki-Matilda Høegh-Damip aamma Aaja Chemnitz Larsenip nakkutilliisut akissarsiaat qaffanneqarnissaat piffissami sivisuumi isumaqatiginninniutigaat. Tamanna aamma imaannaasimanngilaq, aamma sivisuumik isumaqatiginninniarnerit taamaasillutik ingerlasimapput, tassani pingaartiinnarsimavarput iluamik suliarinissaa asuli tuavisaaginnarnagu. Aningaasat katillugit 49,2 millioner koruunit nunatsinni inatsisinik atuutsitsinermi suliassaqarfimmut agguaanneqartussanngorput. Taakkunani 38,4 millioner koruunit pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut aningaasarsiaasa qaffanneqarnissaannut atorneqassapput. Sinneruttullu politiit aningaasarsiaasa qaffanneqarnissaannut atorneqarnissaat suli isumaqatiginninniutigineqarpoq. Taamaasilluta qulakkeersinnaanngorparput aamma kalaallit nakkutilliisut amerlisinnaanissaat, immaqa aamma inuuniuteqarlutik iluamik toqqissisimasumik aamma sullissisinnaanissaat. Nuannaarnerutigeqaarput. Aningaasat amerlanerpaartaat pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisunut atorneqartussaapput. Tamannalu Danmarkimi nakkutilliisut akissarsiaannut naleqqussaanermik tunngaveqartoq Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Kattuffinninngaanniit aamma naatsorsuutit malinnikuusagut aallaavigalugit ersikkami aningaasat qanoq annertutigisut atorneqartariaqarnersut naligiilissagaanni Danmarkimut aamma sulisunut. Taamaasilluta paasivarput aningaasat tassa taakkua tuttariaqartut naligiilissappata Danmarkimi parnaarussivinni nakkutilliisunut. Aningaasat sinneruttut 10,8 millioner koruunit politiit akissarsiaanik qaffaanissamut atorneqarnissaat naatsorsuutigalugu Folketingimut ilaasortap oqaatigaa. 10 million kroner taanna ikiuutaarujussuarumaarpoq politiinut aamma qaffassaaqutaarumaarluni naligiissitaanissamut, taanna aamma iluamik suliarineqarnissaa qulakkeerniaratsigu isumaqatiginninniarnerit ingerlateqqilaassavagut. Nuummi nakkutilliisut sinniisuata Taatsiannguaq Lyngep akissarsiani qaffanneqarpata saniatigut suliffeqarnissaq pisariaqarunnaassasoq oqaatigaa. Jeg kan bruge min fritid på at Aningaasarsiakka qaffappata suliffimma saniatigut suliffissarsiornissaa pisariaqarunnaassaaq. Taamaasillunga sulinngiffimmi suliartoqqinnissannut nukissannik katersisassaanga saniatigullu aamma ilaquttakka qitornakkalu piffissaqarfigalugit. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi nakkutilliisut aningaasarsiaasa qaffanneqarneri ukiunut sisamanut tulliuttunut atuutissaaq. Aningaasat sinneruttut 10,8 million koruunit pillugit Nunatta Folketingimi ilaasortaatitaasa danskit inatsisinut atuutitsinermut ministeriat isumaqatigiinniarfigileruttorpaat. Isumaqatiginninniarnerlu sapaatip akunnerini tulliuttut qaangiuppata piareernissaat Siumumit Folketingimut ilaasortap ilanngullugu oqaatigaa. Allarluinnarmullu. Uani tassa Narsaq Qaqortullu akornanni Killavaat Alannguani aatsitassani qaqutigoortuni Tanbreez A/S-ip aatsitassarsiorniarnerminut akuerineqarnissaa tassa qanillisoq aatsitassanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq qanittukkut nalunaaruteqarpoq. Tamanna Kommune Kujallermiit isumalluarfigineqarpoq. Killavaat Alannguata eqqaani savaateqarfeqanngimmat savaatillit peqatigiiffiani siulittaasup aamma savaateqarnermut sunniuteqassangatinngilaa. Soorlu uani takusinnaasassitut Killavaat Alannguata eqqaa ujaraanaavoq savaateqarfigineqarsinnaananilu. Taamaammat savaatillit suleqatigiissut siulittaasuata aatsitassarsiorniarneq ajoriffissaqartinnginnerarpaa. Savaqanngitsumiikkami, sinnaanngitsumiippoq nammineq. Taanna allaassutigivaat. Siusinnerusukkut tusarniaassutigineqarsimasoq savaatillit siulittaasuat aamma oqarpoq. Siusinnerusukkut tusarniaassutigineqareernikuuvoq, taanna isummerfigineqareernikuuvoq siusinnerusukkut ukiut arlallit qaangiupput. Upauagasaqarnikuunngilagut tassunga atatillugu. Aamma una savaateqarfiunngilaq nammineq. Annikitsunnguamik qinnguaq tikinneqalaartarpoq savanik. Kangerluarsuup qinnguaa. Killavaat Alannguani aatsitassarsiorniarneq Kommune Kujallermiit tapersersorneqarpoq. Taamaammat piaartumik piviusunngortinneqarnissaa Kommune Kujallermi borgmesterip neriuutigaa. Tanbreezip Killavaat Alannguani aatsitassarsiornissamut qinnuteqaat taava pinngortitaq eqqarsaatigalugu imaattoq oqaatigineqarpoq ernumanaateqanngitsoq. Taamaammat neriuppugut aamma una taamatut killiffeqarnerani piviusunngortitsisinnaassasoq. Killavaat Alannguani aatsitassarsiortoqalerpat suliffissat aamma iluatigineqarput. Soorunalimi suliffinnik malitseqartussaassammat sulisorineqarsinnaasut pikkorissaanerit allaat nammineerluta kommunitta iluani ingerlattarnikuuagut, taavalu aamma sulisorineqarsinnaasut nunatta iluani pikkorissaanerit ingerlanneqartartunut aamma peqataatsitsisarnikuuagut. Taamaammat massakkut killiffik eqqarsaatigalugu borgmesterip Kiista B. Isaksenip isumalluarnissamut pissutissaqarsoraa. Inuussutissarsiornerup iluani, angallannikkut iluani, inerisaanerup iluani, kiffartuussinerup iluani, assigiinngitsunik sunniuteqartussaassagami. Taamaakkami aningaasarsiornerup iluani aamma inuit namminneq pilersorsinnaanerinissaanik tunngatillugu qularnanngitsumik una isumalluarfigeqaarput. Killavaat Alannguani aatsitassarsiortoqalissappat avatangiisinut sunniutaasussanik nalilersuinerit naammassippata tusarniutigineqassasut Naalakkersuisut pilersaarutigaat. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut amerleqqinngillat. Tassami coronavirusimik tunillatsissimasorisat 29 misissorneqarneri tamarmik tunillatsissimanngitsut Naalakkersuisut tunillaasortumik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuullu tusagassiortunut katersortitsineranni ullumi saqqummiunneqarput. Nunatsinni coronavirusimut 11-it maannamut tunillatsissimasut nalunaarutigineqarnikuupput. Arfineq-marluk suli napparsimapput. Tunillatsereersimasuniit sisamat peqqissutut nalunaarutigineqareerput maannamullu nunatsinni misissortinnissamut tigusiffigineqarnikut 718-iupput. Misissortinnikullu akissutissarsineqanngitsut 41-usut nunatta nakorsaaneranit nalunaarutigineqarpoq. Misissukkani 718-iusuni Avannaata Kommuniani 48, Kommune Qeqertalimmi 44, Qeqqata Kommuniani 35, Kommuneqarfik Sermersuumilu 548, kingullertullu Kommune Kujallermi 43 misissugassatut maannamut tigusiffigineqartut aamma Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaani nalunaarsugaapput. Maannakkumut tunillatsissimasut nalunaarsukkat tamarmik Nuummiittut nunatsinni nakorsaanerup tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa. Arfininngormallu tunillatsittoq kingulleq ataaseq nalunaarutigineqarluni. Vi tror ikke, der er en hel masse smitte derude. Tunillatsissimasorpassuaqarsorinngillarput. Taamaakkaluartoq tunillatsiarnikut suli tunillaasinnaammata aalajangiussimasariaqarparput malittarisassat atuutigineqaannarnissaat pingaaruteqarluinnarnera. I alle retningslinjerne fortsat. Nunarput tikeqqusaajunnaarlunilu nunatsinniit aallartoqaqqusaajunnaarmat sapaatip akunneri pingasut maanna angulerpaat. Mattusimaneq tunillaasortoqannginnissaalu anguniarlugu iliuuserisat Nuummi sukannernerusumik atuutsinneqareersut tunillaasortoqannginneranut tunngaviusoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Men samlet set Ataatsimut isigalugu isumaqarpunga iliuutsigut tamarmik iluatsittut. har virket. Nunattalu matuneqarneranut piffissaliussaq qallivoq. Nuummi nunattalu sinnerani maleruaqqusat atorunnaassanersut Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nalunaarutigineqareernikut malillugi ullumi saqqummiuttussaagaluarpai. Ullumikkut taakkua saqqummiussassat ulapinnarpallaarneri piffissartornerpallaarneri pissutigalugu merineqanngitsoorput. Taamaattumik aqagu saqqummiunneqassapput taakku. Saqqummiiguni taava oqaaseqassaaq piffissat tulliuttut qanoq ingerlanneqartussaassanersut aamma poorski qallimmat, taamaattumik piffissat tulliuttut taakkua pillugit aqagu oqaaseqartoqassaaq. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiissanngitsut Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik aprilip aallaqqaataani katersortitsinermini oqaatigaa. Inatsisartulli ataatsimiinnissaat tusagassiortunik katersortitsinermi Naalakkersuisut siulittaasuannit taamaatinneqarsinnaanngitsoq Inatsisartut siulittaasuata Vivian Motzfeldtip tusagassiutinut nalunaarummi erseqqissaatigaa. Naqissuserlugulu upernaakkut ataatsimiinnissaq taamaatinneqassanersoq Inatsisartut kisimik aalajangersinnaagaat. Upernaakkullu ataatsimiinnissaq taamaatinneqassanngitsoq taamaallaalli kinguartinneqarallartoq Inatsisartut siulittaasuata erseqqissaassutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Nuummi coronavirusimik tassa covid-19-imik tunillatsissimasunut Dronning Ingridip napparsimavissuani katsorsaanissamut immikkoortortamik pilersitsipput. Meeqqanut immikkoortortaqarfiusimasoq allamut nuullugu coronavirusimik napparsimasunut atugassianngorlugu sapaatip akunnerata siuliani piareerneqarpoq. Soorlu uani takusinnaasassitut killavaat alannguata eqqaa ujaraanaavoq savaateqarfigineqarsinnaananilu. Taamaammat savaatillit peqatigiit suleqatigiissut siulittaasuata aatsitassarsiorniarneq ajoriffissartitsinnginnerarpaa. Savaqanngitsumiikkami savaqarsinnaanngitsumiippoq nammineq. Taanna allaassutigaa. Siusinnerusukkut tusarniaassutigineqarsimasoq savaatillit siulit. Ilanngutassiaq kukkusoq aallartikkaluarmat taanna ajuusaarutigaarput, tassa naatsorallassaagut. Landslægembedet. Nunatta Nakorsaaneqarfiata Nuummi coronavirusimut misissuigasuartarfimmik pilersitsisoqarnissaanik Amplexa Genetics isumaqatigiissuteqarfigaa. Sapaatip akunnerata tulliani atortussat ikkussuisussallu Nuummut tikissapput. Taamaalilluni ullormut misissugassat 150 angullugit misissorneqarsinnaalissapput. Misissuivimmik pilersitsinikkut misissukkanik sivisunerpaamik ullunik marlunni akissutisereersimanissaq periarfissanngussaaq. Taamaalilluni nualluutip akiorneranut oqartussaasut sukkanerusumik iliuuseqarsinnaalernerat anguneqassasoq Amplexa Genetics Savalimmiormiuni pigineqartumi teknikkikkut pisortaq Hans Atli Dahl oqarpoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut 26 tupeqarfimmut tallimanngormat inissinneqarput. Tupit kiassagaapput uffarfeqarluni errorsisarfeqarlunilu. Covid-19-ip atuunerani angerlarsimaffeqanngitsut tunillanneqarsinnaanerannut illersorniarlugit taamaaliortoqarpoq. Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini taama allappoq. Angerlarsimaffeqanngitsut Nuummi ornissinnaasaat Kofoeds Skole, Frelsens Hæri, Nunatta Atuagaateqarfia aamma Katuaq matoqqapput. Tupeqarfik angerlarsimaffeqanngitsunut 80-inut inissaqarpoq. Nuummi coronavirusimik tassa covid-19-imik tunillatsissimasunut Dronning Ingridip napparsimavissuani katsorsaanissamut immikkoortortamik pilersitsipput. Meeqqanut immikkoortortaqarfiusimasoq allamut nuullugu coronavirusimik napparsimasunut atugassianngorlugu sapaatip akunnerata siuliani piareerneqarpoq. Maani Dronning Ingridip napparsimavissuani meeqqanut immikkoortortaqarfiusimasoq nappaatinut tuniluuttunut immikkoortortaqarfinngorpoq. Covidimik napparsimalersimasut taakkua immikkut paariniaratsigit immikkullu aamma uninngavimmik immikkoortumik sanasimalluta imaluunniit nuutsitsisimalluta aamma tuniluunnissaq taanna pinaveersaarniarlugu. Immikkoortortaqarfik marlunnut avinneqarpoq. Una tuniluuttunut immikkoortoq qamaniippoq illuatungaani suli paasineqarsimanngitsut ilumut covidimik napparsimasut, tassa misissorneqartut. Kisianni napparsimalerunik taavalu covidimik napparsimasut paasigutsigit uunga immikkoortortamut nuussapput. Maani innangasut sakkukinnerusumik napparsimasunut immikkoortortaqarfiuvoq. Tassa oqinnerusumik soorlu anersaartornikkut ippigusuttut. Kisianni iltimik annertunerusumik pissagunik taava tassa uunga nuunneqassapput. Ugguuna. Dronning Ingridip napparsimavissua coronavirusimik napparsimalersunut 33-nut inissaqartitsisinnaavoq. Maannakkuugallartorli maani coronaviruseqartunut arfineq-marlunnut inissaqarpoq, misissorneqartunullu sisamanut inissaqarluni. Napparsimasut amerlissagaluarpata taava una medicinsk afdelingi, una tuniluuttunut uninngavi taava alliartuaarsinnaavoq samungaamilluni. Nappaatinut tuniluuttunut immikkoortortaqarfimmi sulisut 12-uugallarput. Pisariaqartitsinerli aallaavigalugu sulisut amerlisinneqarsinnaapput. Soorunalimi aallaqqaammut ila amerlissuugut, una annertusitissuarput taavalu sulisut soorunalimi amerlanerusut taava atorfissaqartissallutigit. Aamma taakkua pilersaarutinut ilaapput. Kisianni napparsimasut taava perululissappat taava aamma immikkoortumut allamut nuunneqarsinnaavoq erniinnaq takusassatsinnut. Massakkut peruluttut uninngavianiippugut tassa. Coronavirusimik nappaatilinnik peruluttoqalissappat tamanna sillimaffigineqareersoq Ella Skifte nassuiaavoq. Maanimi peruluttut immikkoortortaqarfianni anersaartuutinik, tassa respiratorinik, 20-t missaanniittunik peqarpoq. Saarutit napparsimasut uani uninnganerani aajukua uummataanut anersaartorneranullu allanullu tilleranut tunngasut uani takuneqarsinnaassapput. Taava aajuna anersaartuumut tunngasoq, anersaartuut qamaniikkami taava aajukua assigiinngitsut kisitsisit tassa nuissapput aqutsinermut tunngasut. Coronavirusimik nappaatilinnut atortut maaniittut kiisalu nappaatinut tuniluuttunut immikkoortortaqarfimmi atortut suli atorneqalinngillat. Suli atorneqanngilaq. Suli napparsimasoqanngimmat. Nuna tamakkerlugu peqqinnissaqarfinni anersaartuuteqartut aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Illoqarfimmiit illoqarfimmut nunanullu allanut angalasinnaajunnaarneq killilersuinerillu allat nunarput tamakkerlugu oqaluttuarisaanermi aatsaat taamak matoqqatitsisoqarneranik takussutissaasut oqaluttuarisaanermi ilisimatuup oqaatigaa. Taamaakkaluartorli nunarput nunasiaataanerata nalaani sorsunnersuup aappaata tungaanut matoqqatinneqarnikuuvoq. Nunarput matoqqasorujussuunikuuvoq ukiorpassuarni, aatsaat 1950 kingorna annertunerusumik ammariartorneqarpoq. Sorsunnersuup aappaata ingerlanerani Kalaallit Nunaat saasunneqarnissaa annilaangassutigineqartarsimavoq. Tassa immaqa uagut tullinnguuppaatigut. Sorsulillarpalami sumut qimaassaagut. Annilaammisarnerup pianik inuit tusagartusillutillu takusartusippullusooq. Massakkullu nualluutip coronavirusip tuniluunnissaanut tunngatillugu inuit ernumanerat siunissami oqaluttuarisaanermi eqqaamaneqartarumaartoq Daniel Thorleifsenip oqaatigaa. Soorunami annilaangastitigineqarpoq taamanikkut qallunaat qanoq pissanersoq. Imaluunniit ataseqaateq tassuuna killissanersoq. Annilaanganeq allaavoq taamanikkut. Massakkut annilaangastitigineqarpoq peqqinnissamut tunngasut. Politiit inuit katersuuffiinut eqqartuussivimmiit akuersissuteqaqqaaratik isersinnaalernerat, nakorsallu pinngitsaalisamik nakorsaasinnaalernerat, Nuummiillu Nuummullu pisariaqavinngitsumik angalaqqusaajunnaarneq. Ilaatigut nunarput aatsaat taamak annertutigisumik matoqqatitsisoqarneranik takutitsisuusut oqaluttuarisaanermi ilisimatuup oqaatigaa. Nunarput ataatsimut tamaat isigissagaanni aatsaat massakkut taama annertutigisumik matoqqatinneqarpoq. Aamma Arsuup Kangerluani sorsuutinut pilersuiffeqarujoq. Illoqarfimmik nunaqarfimmiluunniit mattussineq nutaarsiassaanngilaq, Ivittuumi orsigiaqarfimmi sulisut Arsummut kinguaassiuutitigut nappaatit eqquppaat. Tuniluunnerujussuaq aallartippoq, taamaalillunilu Arsuk 1912-imiit 1930 missaata tungaanut matoqqatinneqarnikuuvoq. Kinguaassiuutigut nappaatit atuuppallaarnerat pissutigalugu. Taamaammat una nutaarpiaanngilaq. Tuberkulose, syfilis ilaatigut nunatta oqaluttuarisaanerani aamma nunatsinni tuniluutingaatsiarnikuupput. Akiorniarneqarnerinilu. Imatut matoqqavitsinneqarnikuunngillat, ammasumik tamanna ingerlavoq. Soorunami una syfilis taava aamma nappaatipilu allat orsugiassiorfimmi atuuttut 1800 naaneranni, 1900 aallartinneranni tassa matoqqatitsinikuupput nunaqarfinni ataasiakkaani, soorlu eqqaareerpara Arsuk taamatut pineqarsimavoq. Inuit sulerusuttut massakkut suliar-. Massakkullu pisut kinguaariit tulliuttuni eqqaamaneqarumaartoq qularutigineqanngilaq. Kingulissatta aamma ukiorpassuit matuma qaangiuppata eqqaamaneqarnissaa taanna qularnanngilaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. KNR-imi nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Tassanittaaq Qanoruumi Radioavisimilu aallakaateriikkat aamma aaneqarsinnaapput. Naalakkersuisut tusagassiortunik aqagu nalunaaqutaq ataatsimut katersortitsinerat KNR TV-kkut aamma knr.gl-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq. Unnussiorluarisi.